Raynaud's disease chu tisenzam kutang le ketang tisenzam datna ani a kutang le ketang a tisenzam te kha alo song te china he song te hi blood vessel te a vasospasm alo zim alo song te alo om le chin na tumi awang alo om chu ani a kha vasospasm khan kutang le ketang a te achang chuan na beng nipul le huya te aom china kutang hi aom lu na ver ani a khang area a physical a thatlo awang khan harsatna aron theng chin ani atai phichi ni a oma pakhatna chu primary Raynaud's ani a ama aron om eng thidina mo athen ni lavin ama aron om ani a chu primary Raynaud's anti a achan tak hi hriat ani lova hei hi anasalo zawka pakhat zawk a hian tin complication te asiam lo zawk boka hmeichhia in an nei tu a mipa a in a let nga la in hmeichhia in an nei na sa zawka kumsom hi atanga somli in karten an nei tu ani apahina hi secondary Raynaud's disease anti a ahming danga Raynaud's phenomenon anti boka hei hi chuthil dang natna dangina akhen ani a anatna hi primary ai khan anna sa zoka a complicated zok boka tin anakha azwal zel du zok bok ani he natna chen du tu te chu connective tissue disease te carpal tunnel syndrome obstructive arterial disease le damdoi chen khat beta blocker ergotamine le cancer damdoi chen khat ten akhen du a tin industry plastic industry thokten an nei du a vibrating tools operator ten an nei du bok anatna lan chua dan hi adang theya mishang shanga ain ang lova englan ko om reng ni lovin alo om le chin are le chin te ani a minute som panga chung te alang chuak te opera chen khata chuan minute khat ai rei lo te chen khata chuan rei deuh te takar engemaw chen te alang ve theya kar tina lang te oma ni tina lang te a om boka a tho dan hi mishang shanga ain ang lovani tichuan anatna lan chua dan deuh bera chuan a omna lai area kha kut te lo ni ta se amok ke te amon lo ni ta se numbness achomol kan ti te sensation of coldness avot ya vachiat te burning pain anasa anaboka asabok ang chi te paresthesia asa ana le sun angana ang pena om theya tin akalar kha ain change thina ni akalar kha alo dang lam china mun bota expose ani khan tin emotional stress awang te vibration awang te po in color changes kha alo om china ni khang color in change te kha a om tir tu kan ti re amo apot kha kan ti dum emo chuan apa ngain alo om de le china ni analai akha alo dang theya adan na chan chu physical thatlo pang ani a alo duk theya aduk na chan chu oxygen lak chambang ani a abu a om thei boka heng hi damlo khat ti lum that amo stress te kha alo zia om chuan tisen alo kal thale a alo sen le chin ani anakha natur ut ten om theya chun jok angana te pon a om theya tichuan anat na hi anasat chuan pan te gangrene te kutang kichanga khan a om thei ani anat na fiat chuan atan chuan dam lo hi street te apoi mu a color changes te anei chinem ti te fiat angaya color changes alo om khan engpangin hi alo om thilbot pange stress pange ti te fiat acha a tin examination physical examination ti te diagnostic test ti ten ati theya diagnostic test a hian cold stimulation test ati theya
temperature sensor kha aum ta a khata khan thil bo ta putte an chi anga vu tui anga te emo ti chuan khami khalak chhuale nu a color kha engtiang in nge alo in phak le alo that muan dan le a that ran dan na zirin anat na kha hriat thei ani a anat na hriat chuanan khan test sikhat nail cold capillaroscopy ati theia he test a hi chuan oil sikhat kha putin na a khan thor tur ani ta a chu microscope in an enanga kisenzam a khan block lai te a omem a normal lo lai a omem ti kha a hmu thei don ani test dang ti le thei a chuan anti nuclear antibody test te erythrocyte sedimentation rate test te ati thei do anat na enkol na a hian kan tum tura chu atak alo nei tur anat na lo lang chuak tur vel te ti sa che tur vel te ani a tin taksa hun kha hilbot le stress laka te i ven tur ani bok ta a thang khanin a veng thin don ani jamdoi e theya hian calcium channel blockers te alpha blockers te vasodilator te pentoxifying te a e theya tin ti sathi te alo om ani chuan antibiotic le surgery te ati theya biofeedback ati theya physical sympathectomy ati thei boka tin adventitial stripping ati theya hemi te pahni a hi chuan ati sathi akha an pai anga tin abul vela nar te po an ti payanga vessels te chisenzam te kha a local thatna tura ina tura ni chemical injection ati theya sympathetic nerve put amo ke ami emokha e akhan an tiu do na ni then khat la ti le theya chuan apar te kha an satbia chuan tam te po ati thei bok putrang ke tang kha atan thei bok ani lifestyle and home remedies in lamak kan lo ti ve theya chuan mei zuk lo turani mei zuk hianin kisenzam ati song te theya mei zumi tan mei ngei mak turani a tin second hand smoke te po kha i lo dong lo tur lo hip lo tura tin put turani exercise lak that turani a exercise regular taka lak hianin physical te ati tha a sel na ta na tangkaya stress control tur ani boka stress kha keimani le keimani kan in control te minti stress na sa thei tur lo control te kha apoi mu a caffeine ei in lo turani caffeine han kisenzam ati song te thina anatna ati zwal theya kutle ke enkol thaturani kutle ke kha tina lo tura tim turania kelo nga kal lo te acha a tin te ti fai thata i sei lo turani thomno tisenkal timuang thei ang chi thomno tot lutuk ang chi te i wristband te i ngun sungbun te i kha ang chi kha purilo kha acha a tin atizwal thei tu anga na tho lo turani vibrating tools ang chi te avoid acha a damdoi chen khat atizwal thei tu a omboka chung ho chu pumpel acha a bp sang damdoi chi khat metoprolol te na chok na chen khat le shitang damdoi chen khat phenyl propanolamine te pseudoephedrine te eilo acha a fat control pills te migraine damdoi ergotamine te le chemotherapeutic drugs le narcotics chen khat te pumpel acha bo hei katulak na ani a zela health mizo minlo tir sakapangin kanlome health topic dang chiar dutan mareng health.com chiar tur a oma kan channel hi subscribe share like le comment te minlo nei sakle don nya